Masua Mallulla Maqilla Mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik Rimariyninchik nisqan programanchikwan wawqichallaykuna panchallaykuna kunan tarikurachkanchik pichqa punchaw noviembre killa, noviembre killapas apurawllamaña illaykulachkan rikaw. Yana kachkan riki kaypi entrevista de mama Isabel de la Cruz, consejera regional por Ayacucho, chayta rikuyarinaykichik, grabasqa kachkan, compartisqa kachkan, chay foro de semillas nativas nisqanmanta rimari, chay ley de conservación de suelos nisqan, conservación de biodiversidad y semillas ancestrales nisqankunamanta. Chayna uyariychik wawqillaykuna pallaykuna chayna materialkunata siempre churamuchkasunchik wawqichallaykuna panichallaykuna uyarinaykichikpaq rikaw. Mari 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 kay programallanchikpi puntallaypiqa rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi. Horapas apurawllamaña 9:25 minutos mana tayta punchawkunapas illakuchkan. Willakuyman apurawchallaman wawqillaykuna pallaykuna ñaqa tarditaq riki ñaqa tarditaq pachakuyu riki pasakuykullarqa pachakuyu taspiykullawarqanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtata y huklaw llaqtakunatapas riki wawqichallay panichallay. Astawanqa kay pachakuyu riki waka Lunahuaná nisqanpi waka napi costa lawpi pasakunman karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna y Camanchos pertenece a Lunahuaná o Chincha lawmanchu kanpas. Chaypis pasakurullanman kasqa kay pachakuyu nispataq riki rimarin Instituto Temblor, temblor, conches madre. Instituto Geofísico del Perú. A ver, vamos a ver. Imaynataq chay Lunahuanápi kay pachakuyu pasakurarqa chayta qhawarisunchik. A ver, centraykusunchik. Ahí están, waqaya. Riki waknata taspiykullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna qhawaya hasta allpapas pututatarqaraq haykaninmi 6 grados chay allinsu riki wawqillaykuna mana llaqtapichu astawanqa riki llaqtamanta karu niqchapi hinaptin simplemente kayna qaqakunallas wakna wichirinman kasqa mayu patan qaqakuna wak wichirisqa rikaw chayllata qhawaykullachkanchik wawqillaykuna panchallaykuna. Según reporte del Instituto Nacional de Geofísico del Perú riki nin más o menos tembló en Lima 6 grados nispa churaykamun rika sacude hoy 5 de noviembre maypi pasakurqa kay Cañete Lunahuaná Cañete Lima entonces mana más o menos ikawan linda piñay Cañete kachkan chaypi riki kay pachakuyu pasakurqa rikaw. Y kay Ayacuchotapas pasarqa ñuqapas autopisupi kachkarqani taspikacharin primeroqa allichallamantaraq imam chay pachakuyuchus yanqachus umachus muyun nispa riki como tiyachaykusqachkarani chaymantaqa unaychanmantaqa ya taspichamunña allintaña chay runakunapas pawankuña qaparinkuña wakinqa apuraman lluqsimuy nispaña ninakunku riki chaymantaqa allillamanta bajan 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 y chay tukururqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ayacuchotaqa hayka gradotaq pasanman karqa más o menos 3 a 4 grados chaynalla pasarqaqa Lima llaqtatapas igual mastaqa maytam taspiykurqa riki wak Icalawta wak Piscolawta como Cañete riki epicentro wak Lunahuaná nisqan y wakpiqa waqay allpakunapas putututusqaraqmi kaw waqa tuku uray este mayu patan putututusqa chayllata riki wawqillaykuna pallaykuna qhawarinchik. A ver si tenemos otros videos, a ver. Sismo hoy. Hoy Lunahuaná churaykusunchik, a ver si tenemos algún otro videito más, solamente fotokunalla kachkan, deslizamiento Lunahuaná, chayna, incluso karqa tercer simulacro nacional multipliego institución educativa nivel secundaria mallaymama chay tupaykun antes. Wawqichallaykuna panichallaykuna chayllaman tupaykun kay tercer simulacro nacional multipliego nisqan kunan riki 3 de la tarde nisqanta simulacrota ruwarunku simulacro en vivo. pacha kuyuy wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki seguridad nisqanta riki rurarqaku maypitaq kay, a ver, kay na institución educativa, maylawtaq kay institución educativa chay simulacrota ruraykurqa. Justo tuparun kay pachakuywan, pachakuyuqa karqa más o menos 1:39, no, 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 2:39, 2:39, una, 2:39. Haykapi, ima horataq haykapitaq chay simulacro multipliego u multipeligro? A las 3 de la tarde, o sea, 20 minutos antes, a 21 minutos antes chanta pachakuyu pasaron, riki. Entonces chaypis karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, está bien, simulacros multipliegos chayta rurarqaku, por ejemplo, kay Huanta llaqtapi igual, simulacro multipliego nisqanta ruraykullanku apurawman riki. Más o menos 2:39 chay horata riki kay sismo pasakullarqa y como simulacro multipliegopas programasqa kachkarqa, ahí director de institución educativa y Programa Nacional de Desastres y Emergencias UERSAN nisqan paykuna riki chaqaya este simulacro multipliegota riki ruraykullasqaku. Kunan punchaw igual, a ver, maykunapitaq simulacrota rurarqaku. Director maya kay San Antonio de Padua maylaw distrito chay Padua kakun chaypis igual. Icape, Icape, Institución Educativa San Martín, San Antonio de Padua chaypipas chaqaya riki simulacro multipeligrota paykuna ruraykullanku, pero a la fuerza chiqap pachakuywan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki, a ver, Chincha, Castrovirreyna, chaykunatapas taspi kacharirqa, qaqakunapas sullma kacharirqa, laqla pirqakunapas wichi.